يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، АллахӀа ше вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа Мухьаррам бетта чухь да вай. Дала хьарам баьча беттаех бутт ба ер. Укх бетта чухь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха ди да, цу дийнахьа марха кхаьбачун хьалха дӀа мел дахача къиноех, цул хьалха мел хиннача шера чухь лийгача къиноех Дала гешт дергда аьнна. Йовму аль-Ӏашура яха ди да-кх из, Мухьаррам чура 10-лагӀа дола ди. ТӀаккха цунца хоттаденна цхьацца дола хьадисаш вайна дукхачарна хаза-хазад, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар Мадинате хьавенача хана жугтий из ди кхоабаш корабир йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царга хаьттар цо, фу бахьан долаш кхоаб оаш ер ди аьнна. Жугташа аьлар: هذا يوم أنجى الله فيه موسى وقومه أو ومن معه. Ер ди Дала Муса пайхамари, عليه السلام, цунца цхьана хиннараши кӀалхарбаьха ди да ер. وأغرق الفرعون ومن معه. Иштта ФирӀавн, цунца цхьана хиннараш фордаца Дала хьалхабаь ди да ер аьнна, иштта жугташа белгалдаьккхар из ди. Лакхаволча АллахӀа шукр деш, Дала Муса жугтий къам кӀалхардаккхарах иштта кхоаб оаха ер ди аьнна, белгалдаьккхар цар из ди. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царга аьлар: نحن أحق وأولى بموسى. Тхо тӀех хьакъ долаш да, тӀех толашагӀа да Мусайца, шул, منكم, яӀни, шул тӀех хьакъ долаш да, толашагӀа да тхо. Муса Дала кӀалхарваьккха вале, Муса кӀалхарваккхар духьа нагахьа санна шо Далла шукр деш дале, е марха кхабарца, тхо тӀех хьакъ долаш да-кх цу Далла шукр даргахь. ХӀана аьлча Муса тха воша ва, عليه السلام, Даьла пайхамар ва, шо цун никъ бита-бита, цун ди бита-бита дӀадирза нах да. Шо Мусайна духьал дайна, тхо Мусайца цхьана да, Муса зӀабихьа никъ дӀахьош да тхо. Цудухьа тхо тӀех хьакъ долаш да ер ди кхабаргахь аьнна, иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший умматагахьа, ший уммата гарга из ди соцадар, цу динагахь болаш бола маьл соцабар, из белгалбаьккхар. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга шарӀо деш дола амар да مخالفة المشركين, мушрик наха вай духьало яр, цар хьаеш йола Ӏамал, цар мо ца е хьажар, царна вай духьал долар цу Ӏамалагахь, е моллагӀа цхьан хӀамагахь, е моллагӀа цхьан куцагахь. Масала, мушрик саго цхьа барзкъа тӀадувхаду. Цу барзкъагахьа вай царна духьало яр. Цар мо вай барзкъа тӀа ца дувхар. Е шоай цхьа походке цар, масала, вахар да, лелар да, Ӏохар да, хӀама яар да. Цу мо белхашкахьа вай царна тара ца хилар аьнна, шарӀо амар ду вайга. Бакъда цхьацца дола хӀама шарӀо цар леладой, вайга леладе аьнна амар даь хӀамаш да. Дика долаш дола хӀамаш, хоза хӀамаш вайга шарӀо леладе аьнна амар даьд. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: со Дала дийна вуте, юха тӀехьа тӀадоагӀаш долча шера чухь ийслагӀа ди кхоабаргда аз. Цу жугташта тара ца хила аьнна. ИйслагӀа, иттлагӀа ди ши ди кхоабаргда аз, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьттув баьнна бац из ди кхаба. Бакъда Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший уммата юкъе из ди соцадаьд. Иштта кхыча риваятагахьа: «صوموا يوما قبله أو بعده», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьа ди, цу итталагӀа денал хьалха доагӀаш дола цхьа ди кхаба, е цунна тӀехьа доагӀа цхьа ди кхаба, аьнна. Е ийслагӀдар кхаба, цунна цхьана, е цхьайтталагӀдар кхаба. خالفوا اليهود, аьнна. ЯхӀудашта духьале е. Ши ди цхьана кхабар. Цар кхоабаш мо цхьа ди кхаба ца Ӏеш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ши ди кхабар суннат да, ийслагӀа, итталагӀа Ӏокхоабе, е итталагӀа, цхьайтталагӀа Ӏокхоабе, е кхо ди цхьана Ӏокхоабе, дукхача Ӏаламнаха кхо ди цхьана кхабар суннат да аьннад. Иштта Ӏокхоабе суннат долаш да хьона. Из диъ ма дитт бусалба нах. Из диъ лораде деза бусалба нах. Цу дийнахьа марха кхаба хьажа веза бусалба саг. Укх Мухьаррам бетта чухьа зуламах юхакхета веза, зуламах лоравала веза. Даьла хьехавар совдаккха деза, Къуръан дешар совдаккха деза, сагӀа далар совдаккха деза. Далла мутӀахьа хиларгахьа чӀоагӀа вала веза бусалба саг. МоллагӀа хана чухьа чӀоагӀа вала ма везий бусалба саг. Бакъда къаьстта Дала хьакъоастаяь йолча ханашкахьа, мухӀал бусалба саг кхы а сутара хила веза, Далла мутӀахьа хиларгахьа, АллахӀ хьехаваргахьа, Дала яхар хьадаргахьа, маьл боккха болаш йола Ӏамал хьаяргахьа, из Ӏамал дӀа ца йохийташ, из Ӏамал лораеш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа мухӀал вай хутӀбат лоацде хьожаргда вай, бусалба наха юкъе лазараш даржар бахьан долаш, бусалба нах мухӀал лазарах лоралургдолаш дола бахьанаш хьаде деза. ШарӀо вайгара хьадехаш дола бахьанаш дале, азкараш ешар дале, е моллагӀа кхыдола бахьан дале, иштта бусалба наха, масала, кулг далар, цох лорабала хьажа беза бусалба нах салам луча хана. МухӀал кӀезигагӀа кулг луш, контакте кӀезигагӀа лелаеш шоайла. Къаьстта боккхагӀчарна хала да из лазар. Къоначар-м аттагӀа переносить ду из лазар. Лазар кхийттачул тӀехьагӀа дегӀагахьа. КӀал лазараш кӀезигагӀа хилча, цун организм духьал латт. А къавеннар цун дегӀагахьа дукха лазараш хилар бахьан долаш, цун организм, цун дегӀ ийша хилар бахьан долаш духьал латт хала хул. Цо вай цхьацца шарӀо вайгара хьадеха бахьанаш леладеш ца хилча, Далла гарга харц хул вай. ХӀана Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, لا ضرر ولا ضرار аьннад. Зе дар дац аьннад, е хьай дегӀа зе ма де, е бусалба наха хьайгара зе дӀа ма далийта. Хьо бусалба наха зе деш вале, е хьай дегӀа хьо зе деш вале, зуламхо ва хьо. Цудухьа шарӀо яхар хьаде дезаш да вай. МухӀал маьждигашкахьа дистанци лоаттае хьожаш, дӀа кхыйола медицинас белгалъяьха, лораша белгалъяьха йолаш йола хӀамаш, маска из яле, е моллагӀа кхыдола бахьан из яле, из лораде хьожаш, из лазар юхатохаргдолаш, цхьацца болх моттиг лелае еза вай. Эггара керттера дар хьо Далла мутӀахьа хилар, Ӏа Далла яхар дар, Дала яхача беса хьо лоравалар, цул дикагӀа хӀама дац хьона, цул толашагӀа, цул чӀоагӀагӀа хӀама дац, цул чӀоагӀагӀа герз, цул чӀоагӀагӀа хьо лоралургволча цу лазарах бахьан дац хьона. Цхьа азкар Ӏа йийшача, Дала яхача беса, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннача беса кхоачам ба-кх хьона. Хьо Дала цу лазарах лоравергволаш. Пайхамара къамаьлах хьо тешаш вале, хьо цунца иман дилла вале, хьона из азкар, хьона из зикар кхоачам болаш, цунгахьа боккха пайда хургболаш. Иштта хила веза бусалба саг, моллагӀа дӀаоалаш дола дош, хьаеш йола Ӏамал, Дала из Ӏамал соцаяьчул тӀехьагӀа, Дала цу Ӏамала тӀехьа е пайда хургба аьнна соцабаьчул тӀехьагӀа, цох тешаш, цунца иман дилла волаш, иштта хьо хуле Далла кӀалвитаргвац хьо. Цо вай иманаш ийша доландаь, вай дӀаоалача хана, вай дӀаоалаш дола хӀамах тешар вай кӀезига хилар, ийша хилар бахьан долаш, цу хӀамо Ӏаяха пайда бац вайна. ХӀана аьлча Дала ше яхаш долча хӀамах тешачун мара пайда бац. Е хӀама Ӏа дийшача лоравергва хьо аьнначул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьо АллахӀа къамаьлах тешаш вале, АллахӀа лоравергва хьо. Хьо тешаш веце, лоравергвац. Цо иштта хила деза бусалба сага хӀама. Цул тӀехьагӀа укх уммата юкъе болаш бола бала, хӀама ца ховш болча наха дукха къамаьл дар. Дийша саг ва цо оале шийх, е из дийша саг веце, валлахӀи, дийша саг вац аьнна, из наха юкъе лелаш вале, цар сел дукха къамаьл дарах уммата юкъе дола маслахьат, уммата хӀама кӀалдус, толх, дох. Деррига зе-зулам хӀама ца ховш болча наха къамаьл дар бахьан долаш, хӀама ца ховш болча наха дина хаттараш дувцар бахьан долаш, шийна ховр дувца деза бусалба саго. Шийна ца ховчох лоравала веза. Хам хац сона. لا أدري نصف العلم, салафаша ма аллара. Хац сона яхар ах Ӏилма да хьона, йоах. Хац сона яхаш дола дош, из дукха яха Ӏомавала веза хьо, ва бусалба саг. Хьо Ӏомалой, Ӏа хьай дегӀ Ӏомадой, чӀоагӀа атта хургда хьа дог, паргӀата хургда хьа дог. Далла гарга бусалба наха хьалхашка паргӀата хургва хьо. Хам хац сона. Сайна ховре, аргдар-кх аз аьнна, иштта хьай дегӀ Ӏомаде деза Ӏа. ТӀаккха е цхьазза бола нах, е суннат ахьлой бий, Даим акхарца моастагӀал долаш, акхарна духьал къамаьлаца, къамаьлаца тӀом бечо къамаьлаца беш, вешта кхы бола низ шийгахь хинначул тӀехьагӀа, вешта низ болаш хилча, низаца тӀом беш, иштта къахьегаш ба Даьла моастагӀий. БидӀат ахьлой ба, вешта кхы бола моастагӀий ба. Из Ӏадат да из, суннат да из. Дала укх нахагахьа, укх халкъагахьа соцадаь суннат да из. عباد الرحمن وعباد الشيطان, царна юкъе даим маӀракат хургйолаш я, тӀом хургболаш ба. Из тӀом дӀахоада болаш бац къематди хьакхаччалца. ХӀана аьлча, акхар шоай хӀама лораду, акхар шоай хӀама лораду. Акхар бусалба ди лораду, Даьла къамаьл лораду, пайхамара суннат лораду, صلى الله عليه وسلم. Акхар шайтӀий никъ лорабу. Акхар шайтӀий никъ оаха бутаргбац йоах, акхар Даьла никъ оаха бутаргбац йоах. ТӀаккха барт хургбий царна юкъе, машар хургбий? Хургбац. ТӀом дӀалатта болаш ба къематди хьаотталца. Цул тӀехьагӀа тахан имам Ахьмада заман чухь, رحمه الله, имам Ахьмадагахь хинна имтихьан, Дала из мишта зийнав, вайна массанена хеза, ховш да-кх. Дин бахьан долаш, Даьла дина тӀара ца валар бахьан долаш, Ӏакъидат дий, Ӏакъидат яхар сага эрсий меттала аьлча, вероубеждени оал. Саго дог тешаде дезаш дола хаттараш. Уж хаттараш хьа нийса ца хилча, даькъаза воал хьо. Уж хаттараш нийса хила деза бусалба сага. ТӀаккха Ӏакъидат, вай Ӏакъидат Дала Къуръан чухь, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший суннат чухь соцадаьр да. Из бусалба ди да. Из доацар кхы дин дац, Къуръан, суннат. Къуръан, суннат доацар кхы дин хила йиш йий? Хила йиш яц. Бусалба ди мичахьара доагӀаш да? Даьлагара доагӀаш да. Вахьи дий из. ТӀаккха Даьлагара доагӀаш хилча, Къуръан чура, сунната чура вай хьа ца ийцача, дӀа гӀанахь хьо вижа уллаш, хьона гӀа бӀаргадайнад аьнна, мишта хул из? Хилац. ХӀана аьлча, гӀанаш баш-баш хул. ГӀанахьа, валлахӀи, хьона дагадоагӀаш беса хӀама бӀаргагу хьона. ГӀа бӀаргадайначул тӀехьагӀа даже тамашийна гӀа даре аьнна хеташ хул. ТӀаккха нах ба гӀаначура шарӀан хьукмаш хьаийдеш, соцадеш, хьарам дар, хьанал дар, суннат дар, нийса дар, харц дар соцадеш нах ба. Вай иштта дац, бусалба нах, цар дин хьаэцаш йола моттиг Къуръан, суннат. Уж шиъ доацар кхы моттиг а яц. Цул тӀехьагӀа вай хьалха дӀабаха цӀена Ӏаламнах Къуръан, суннат кхетадарах тара. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шарӀо вайга деш дола васият да-кх из. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Даьла Элчанна духьалваьннар нийсхо цунна гучаяьнначул тӀехьагӀа. Даьла Элча вита-вита цхьан оагӀорахьа ваьннав ер, Даьла Элчан никъ кхыча оагӀорахьа дӀабодаш ба. ويتبع غير سبيل المؤمنين. Бусалба наьха никъ бита-бита, из дӀаводе, фу хургда цунна? Даькъаза варгва-кх из. نوله ما تولى ونصله جهنم, йоах Дала. Витаргва оаха саг. Тхона везаш саг вац. ЖожагӀате чувохийтаргва оаха из, йоах Дала. ХӀана аьлча, пайхамара никъ цо бита бале, صلى الله عليه وسلم, кхы сона тӀаваха никъ бац. Цхьа никъ мара бац. Дала дӀаала аьннад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي, ер са никъ ба, аьнна. Ер са никъ ба, ер Далла тӀабодаш бола никъ ба, ер боацар кхы Далла тӀабодаш никъ бац. Йихи мел биса наькъаш шайтӀий наькъаш да. ШайтӀа шоай наькъаш тӀадехаш шо, шо жожагӀате чудугургдолаш. Цудухьа пайхамара никъ битар, из даькъаза ваьннав, из хьалакхиннав. Цу пайхамара наькъа тӀехьа, цу пайхамара Ӏакъидат тӀехьа латтар бахьан долаш вай салафех хинна боккхача Ӏаламнахагахьа боккха балаш хиннаб, Дала зийнаб уж. Имам Ахьмад мел чӀоагӀа таӀазар даьд цунна, паччахьаша хьатӀавийха, укх хаттара тӀара хьо варгволаш веце, оаха таӀазар дергда хьона. Варгвац, аьннад имам Ахьмада. Сай укх латташ вола хаттарашта тӀа дӀалаттаргва со. Оаш хьадеш дола къамаьл, нагахьа санна Къуръан чухь, суннат чухь саца дале, цу шун къамаьла тӀехьа вазаргва со. Саца деце, шун къамаьл деха да. Сога Къуръан да, суннат да, ер сона кхоачам ба. Нагахьа санна хьадоаладе шоай Къуръан чухь, суннат чухь хӀама дале, тӀаккха шоана тӀехьа вазаргва со. Оалаш хиннад цар: е Къуръан, суннат оаха яхаш беса кхетаде деза, ва имам Ахьмад. Ӏа ца кхетадой, даькъаза ваьннав хьо. Аьннад имам Ахьмада: оаш яхаш беса аз Къуръан, суннат кхетадергдац. Шул толашагӀа, шул дикагӀа хинна лай бий, пайхамара асхьабаш, цар кхетадаьча беса кхетадергда аз, аьннад имам Ахьмада. Цу кхетама тӀехьа дӀа а лаьттав, Цу кхетама тӀа Дала зе а зийнав, дӀачакхваьннав къонах санна. Къонах саг волаш, тахан уммата юкъе гӀор а ваьннав, къонах саг ва из, аьнна. Ахьли суннати вал джамаӀа тоабан имам ва из, аьнна. Цу имама тӀехьа дац тхо яхаш ба цхьаццабараш, цунна духьал болаш, цун Ӏакъидатагахь цунна духьал болаш. Шо имам Ахьмада тӀехьа дац, шо ШафиӀийчун тӀехьа дац, е Абу Хьанифата тӀехьа дац, е Малика тӀехьа дац, е царна тӀехьа баьзачарна тӀехьа дац, е царал хьалха хинначарна тӀехьа дац. Царна шо тӀехьа дале, цар жайнаш довзац шоана, Ӏакъидатагахь цар даь къамаьлаш довзац шоана, хила дийшачун тӀехьа, дийша сага тӀехьа довзац. Ӏакъидатагахь салафашкара хьадаьккха къамаьлаш довзий хьона аьлча, довзац сона. Ай, субхьаналлахӀ, да ма хьакъ укхо. 10 шера укх салафашта тӀехьа баьккхача Ӏаламнаьха къамаьлаш Ӏомаде ца деш, цхьа шу даьккха далара Ӏа, салафий къамаьлаш дешаш, уж къамаьлаш Ӏомадеш, цар фу йоах хьожаш. ХӀана аьлча царна тӀехьа тӀабаьккхачар царгара хьаийдаь къамаьлаш да хьона. Царна тӀехьа тӀабаьккхачаргахь долаш дола къамаьл, цар къамаьл Ӏа хьаийце, вӀаьхий хургва хьо, кхы цар къамаьл эшаргдац хьона. Цар къамаьла духьал долаш дола къамаьл ши кепиг мах болаш дац хьона. Цудухьа цар къамаьлаш довза деза. Салафех дуккхача Ӏаламнаха къамаьлаш да Ӏакъидатагахь. Ӏакъидат хаттарашкахь Даьла мишта вовза веза цар белгалдаьккхад, Даьла мишта вовза веза шарӀо белгалдаьккхад. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамар мишта вовза веза белгалдаьккхад, къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама деррига шарӀо соцадаьд, цар шарӀо соцадаьча беса шарӀан кхетамца белгалдаьккхад. ХӀана аьлча шариӀат, Къуръан белггала Ӏарбий меттаца Ӏодеса да. Цу Ӏарбашта юкъе Ӏодеса да. Цу Ӏарбашкара мотт хьаийцачо мара кхетадергдац. Цудухьа дукхагӀа тувлабенна нах, Ӏарбий боацараш, дина чу хьачуахболабенначул тӀехьагӀа, цар шоай кхетам юкъе баьккха, е дӀа философаш ба, цар шоай правилаш дина хьатӀа гӀерташ, дина сопоставить де гӀерташ. Иштта аьттув балац, хӀана аьлча цхьацца йола къайленаш вӀаштӀехьадалац хьа хьаькъала, хьа хьаькъала хьатӀа. ХӀана аьлча хьа хьаькъал ийша да, хьа хьаькъал доазув теха да. Ограниченный оалий. ТӀаккха доазув теха дола хьаькъалца Даьлагахьа уйла е отта бокъо яц хьа. Цудухьа Дала илма е йоах хьога. АллахӀа соцадаьр соцаде йоах хьога. Цудухьа نثبت ما أثبت الشرع, вай правило я из, шарӀо соцадаьр вай соцаду. نقف حين، أي أين وقف الشرع, шарӀ сецача вай соц. ШарӀ укхаза сецадий, цигача вай соц. ШарӀо соцадаьр вай соцаду. ШарӀо белгалдаьккхар, шарӀо белгалдаьккхача беса вай соцаду. Цу имам Ахьмада яхад: хьо муджассим ва, хьо хьашави ва. Фу яхар да? Хьо Далла дегӀ тохаш ва хьо. АллахӀ адамах тара ва яхар, АллахӀа дегӀ да яхар, АллахӀа маьженаш я яхар. Адамий маьженах тара. Имам Ахьмада яхадий из къамаьл? Вай массанена хов имам Ахьмада из къамаьл яха доацар. Ну, цун заман чухь хиннача тувлабенна наха яхад: хьо, Ӏа яха иштта, Далла, АллахӀ адама тара веш ва хьо, халкъа тара веш ва хьо, Даьла юхь я яха адамий юхьа тара, Даьла кулг да яха адамий кулга тара. Даьла иштта ва яха, яха. Аьннад имам Ахьмада: аз Дала яхача беса ях, Дала соцадаьча беса. Из яхараш шо да. Са багара арадоалаш хезадий шоана? Тахан суннат ахьлошкара хезадий цхьаннена Даьла юхь адамий юхьа тара я оалаш, Даьла кулг адамий кулга тара да оалаш. Даьла, масалан, истива, масалан, АллахӀ Ӏаршан тӀа лакхваьнна вай аьнначул тӀехьагӀа, адам лакхдаларах тара, адам Ӏаршан лакхе Ӏохарах тара Даьла Ӏохайна ва оалаш хезадий шоана? Хезадац, хозаргдац. Даьлаца тоам болча беса да уж куцаш. АллахӀа совцадаьд уж куцаш. Даьлаца тоам болча беса да. Цул хозагӀа къамаьл мишта хургда? Ай, Даьлаца тоам болча беса. Е хьа куцах тара дац, хьажал, хьа куц хьоца тоам болча беса да. Хьа куц, хьо ийша халкъ да. Адамий куцаш цхьатара дац, баш-баш да-кх адамаш, дийца, цар куцаш баш-баш да. Лохвар цхьатара ва аргдий вай? Аргдац, е лакха ва аргда хьога, е лоха ва аргда. Цхьатара бац ераш аргда. КӀай вар, Ӏаьржа вар цхьатара вац. Вий, вац. Къамаьл де ховш вар, къамаьл де ца ховш вар цхьатара вац. ХӀама бӀаргагуш вар, хӀама бӀарга ца гуш вар цхьатара вац. ХӀаране ший-ший куцаш да. Хьайбий куц, адамий куц цхьатара дий? Дий из цхьатара? Де хьайбий юхь я дӀачун тӀаяхар аьнна ала бокъо йий? Адама дӀатӀавийрза. Бокъо яц. Ай, хьайбий юхь ма йий. ТӀаккха адама юхь мишта ца цу Ӏа аьлча, фу аргда цу саго? ХӀанз цун, цар кхетамца вай дийгӀача тӀа иштта хул-кх из. Да цу адамий юхь, хьайбий юхь цхьатара яц, адамаца тоам болча беса адамий юхь, Хьайбий юхь хьайбаца тоам болаш бесе. ТӀаккха сабар делахь хьай. ТӀаккха Даьла юхь Даьлаца тоам болаш бесе. Хаттар йисте даьлар, чакхдаьларий? Кхы дӀахо уйла е езац, хало е езац, даггара чуаха везац, е правилаш езац, е философи, цхьаккха хӀама езац. Хаьдда даьлар-кх из хаттар. Бусалба наха юкъе барт хургба, машар хургба, цар Ӏакъидат маьрша хургда, цар дегамаш маьрша хургда, цар дегамашкахь хало хургьяц, хӀана аьлча цу философе чу мел бийнараш шоай фу ях, шоай фу леладу, шоай фу дувц ца ховш. Геттара дӀачубахе. Цар къамаьлаш хьоахадергда вай, цар цу юкъера хьаарабаьнна цхьацца болча Ӏаламнаьха къамаьлаш. Цу чура уж хьаарабеначул тӀехьагӀа цар: «СубхьаналлахӀ, фу дар хьох тхона хиннар? СубхьаналлахӀ, е тхоай шераш, 40 шу, 50 шу, укх хӀаман тӀа мишта доадар аз, субхьаналлахӀ? Атта кхета йиш йолаш дола дин. Дин атта ма дий, дин кхетар атта ма дий. Ӏа хьайна хала деш хилча, хала хул из. Атта шарӀо атта даьча беса кхетаде хьажа. Даьла хьавовзар Дала атта даьд. Дала яхача беса Даьла хьавовза хьажа. Геттара чу а ца волаш хьай хьаькъалца, геттара уж хаттараш кӀалтӀара ца детташ. Цудухьа хӀама ца ховш бола нах къамаьл дувца болабала дина хаттарашкахь. Дийша ва со яхар, дийша воацар цар доккха зулам да, зулам ду. Цо имам Ахьмада яхад, хьашави ва хьо, муджассим ва хьо яхад. Тахан вах цхьацца болча Ӏохайша бах. Ӏарбий меттала ши дош Ӏодеша ца ховр тӀа Ӏохайна вах, шо муджассимунаш да, оаш Даьла Ӏаршан тӀа ва ях, оаш Даьла маьженаш ях, оаха ма яхац Даьла маьженаш я Ӏа яхача беса. Оаха Даьла куцаш да ях. Маьженаши куцаши баш-баш ши дош да уж. Куц яхар куц да, маьже яхар маьже я. Маьженаш я оалаш хезадий хьона? Хезадац. Даьла куцаш да, Дала шийна совцадеш беса, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи, совцадеш беса, иштта совцаду оаха уж куцаш. Ӏарбий метто хьалуш дола маӀанаца. Из да шарӀо вайгара хьадехаш дар. Цох нагахьа санна Ӏа муджассим оале, эггара керттера муджассим Пайхамар ва хьона тӀаккха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча Пайхамаро совцадаьд хьона уж куцаш. Пайхамаро Дала иштта ва аьнна соцам баьб хьона. Пайхамара асхьабаш ба хьона тӀаккха муджассимунаш. ТабиӀинаш ба хьона. Ӏаламнаьха, салафех Ӏаламнаьха жайнаш хьадийла, имам ШафиӀийчун къамаьл хьадийла. Имам ШафиӀийчо даь къамаьл, Абу Хьанифата къамаьл, Абу Хьанифата къамаьл хьадоаладе хац. Абу Хьанифата къамаьл эггара хьалха дийша-дийша, цо мишта йоах хьажа, цо фу йоах хьажа, хьадоаладе деза саго. Абу Хьанифата АллахӀ сигаленашка Ӏаршан лакхе воацар кераста ва яхаш къамаьл хьаденад Абу Хьанифатагара. ТӀаккха вий хац сона, вац хац сона яхар, из къамаьл харцахьа хьакхувл Абу Хьанифатагара. Вий хац сона, вац хац сона яхар тӀехьа, шек ваьннар тӀехьа вий, цунгахьа тӀехьа шога къамаьл даьд Абу Хьанифатас. Акхар шоайна дезача беса дӀатӀа хьо къамаьл, цхьа къамаьл юкъера хоададе хьа а даьккхе, Абу Хьанифата мишта йоах хьажал. Дика да, имам ШафиӀийчо мишта йоах. Имам ШафиӀийчун къамаьл дийшадий оаш? ШафиӀийчун мазхӀаб тӀехьа дазаш ма дий шо фикъхӀангахьа. Дийшадий оаш ШафиӀийчо фу йоах? ШафиӀийчун къамаьл белгала ма дий. ШафиӀийчо дукхача моттигашка къамаьл ма даьдий Ӏакъидатагахьа. Имам Ахьмада къамаьл белгала ма дий. Уж дӀабоах вай тӀаккха, дукха Ӏаламнах ма бий. Уж боацаш. АвзаӀи ма вий, имам Малик ма вий. Кхыбараш, Суфьян ас-Саври, Суфьян ибн Ӏуяйна. Тахан уж дӀабийначул тӀехьа ма тӀехьа мишта баьккхаб, тахан Абул-Хьасан аль-АшӀари. Дала къахетам болба цох. Абул-Хьасан аль-АшӀарийчун къамаьлаш да дукхача хаттарашка. Дукхача хаттараш, дукхагӀа дола хаттараш цо дита-дита, из юхаваьнна, йо ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатагахьа юхавийрза. Оаш уж жайнаш, цун къамаьлаш къоабал ца дой, уж шун бокъо я. Бакъда цун къамаьлаш долаш да-кх. Дийна тӀаккха, оаш ях Ӏилму тавхьид, тавхьид Ӏилма, Даьла цаӀ вар, Даьла хьавовзийтар, Даьла куцаш хьадовзийтар, цунца хоттаденна долаш дола Ӏилма, эггара хьалха из Ӏилма соцадаьр Абул-Хьасан аль-АшӀари ва, ши бӀаьи мел хастача шера чухь ваь, кхо бӀаьи ткъаьи мел хастача шера чухь дӀакхелха, хьиджри. Сабар делахь, Абул-Хьасан аль-АшӀари хьавалалахь, Ӏилму тавхьид довзаш нах хиннабеций? Из фу яхар да, Даьла вовзаш нах хиннабеций? Шун жайнашка соцадаь хӀама да-кх из. Дика да тӀаккха, шун Ӏакъидат долаш беса вай наха дӀабелгалдаьккхачул тӀехьагӀа, Даьла къахетам яха куц, АллахӀ къахетам яха куц АллахӀа соца мишта ду оаш? Къахетам яха куц Даьла да ала йиш йолаш мишта да шо? ЭгӀазло яхар Даьла куц да ала йиш йолаш мишта да шо? Даьла эгӀазвахав ала бокъо яц шун. Керастал да яккха оаш из. Даьла къахетам яхар Даьла куц да, АллахӀ къахетаме ва ала бокъо яц-кх. Да, переносный смысл оал вай, иштта оаш из ца оале, керастал деш хул-кх шо. Иштта вай из Ӏакъидат наха дӀабелгалдаьккхача, наха дегаца хургда ма дий из Ӏакъидат. Наха къоабалдергда мишта да из Ӏакъидат. Эггара хьалха къамаьл хьадаллалехь сага ший Ӏакъидат довза деза. АшӀари Ӏакъидат дувцача, АшӀари Ӏакъидат довза деза. АшӀари Ӏакъидат дийшад вай, АшӀари Ӏакъидат Ӏомадаьд вай. Шун жайнаш довза вайна. Салафий жайнаш довза вайна. Оаш е жайнаш дийша-дийша, тараза тӀа оаш Ӏодохке, ховргда шоана нийсхо мичахьа я, харцо мичахьа я. Цудухьа Ӏабдуллахь ибн ал-МуӀтаз яхаш воккха Ӏалам саг хиннав-кх, цо йоах: «الجاهل صغير وإن كان شيخا». ЖахӀил саг вий, шарӀ ца довзар, Ӏилма ца довзар, Ӏакъидат ца довзар, из зӀамига саг ва шоана из, из къавенна саг вале, воккха саг вале, ха яьнна саг вале, хӀана аьлча цун къамаьл саго къоабалде дац, цун къамаьл шарӀан гарга мах болаш дац. «والعالم كبير وإن كان حدثا». Ӏалам саг воккха ва шоана из, из ханагахьа зӀамига вале, къона вале, хӀана аьлча цун къамаьл наха къоабалдергда, цун къамаьл бух болаш дале, цун къамаьл наха къоабалдергда. Хьо ха яьнна вале, Ӏа хьай дийша саг ва яхе, хьо наха юкъе 40 шера хьехам беш лаьтта вале, нагахьа санна хьа къамаьл шарӀан чӀоагӀа ца хуле, шарӀан бух ца хуле, хьа къамаьла тӀехьа соцаш, хьа къамаьл саго къоабалдергдац. Хьо вутаргва наха, бусалба наха хьо вутаргва. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ал-АвзаӀийчун, АвзаӀий салафа воккха Ӏалам саг ва шоана. Ер вовза безам болчун вовза ер. Вовза безам боацачун вовза, салафа Ӏаламнах бовзац. Тахан тӀехьа тӀабаьккхараш бовза вайна массанена. Бакъда салафа воккхий вай гӀорбаьнна ломаш мо лаьтта болаш бола Ӏаламнах хӀана бовзац вайна? Бовзац вай бала ца хилар бахьан долаш. Цар хьадена Ӏакъидат хӀана довзац вайна? Бала бац вай, Ӏакъидатаца бац, цу Ӏаламнахаца бац, шарӀаца бац. Нагахьа санна вай бала баларе, довзаргдар вайна, Ӏомадергдар вай. Уж Ӏаламнах, цу Ӏаламнаха тӀехьа даза хьожаргдар вай. Сабар делахь хьай, уж пайхамара гаргара хиннаб уж, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара заман гаргара хиннай цар зама. «خير القرون قرني». Тахан вай зама яц пайхамара хьоахаяьр, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа йола зама са зама я, ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. ТӀаккха царна тӀехьа боагӀараш ба, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш ба. Кхо зама. Пайхамара асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀаш, эггара беркатегӀа йола зама цар зама я. Царга хоаттаргда вай, цар фу йоах хьожаргда вай. Иштта хила деза хаттараш, Ӏакъидата хаттараш иштта къоастаду вай. Иштта совцаду вай. Даьла хьавовзар царна из хьавейзаш беса соцаду вай. Иснадацани, цепочкацани хьадоагӀаш да-кх уж къамаьлаш. «ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء». Салафаша ма аллара: нагахьа санна иснад зӀе йий, цепочка йий, из хиннаяцаре, ший безам боагӀачо шийна ловр аргдар. Ший безам боагӀачо ший безам бар ала бокъо хургьяр-кх нах дингахьа. Къамаьл мичахьара доагӀа аьнна вай хоатта ца хоаттаре. ШариӀат Дала йоах из аьнна, моллагӀа хӀама ала йиш йолаш ва-кх со, виц? Сабар дел, Дала йоахий, мичахьара хьайоагӀаш я хьа зӀе. Иштта хила деза къамаьл. АвзаӀийчо йоах: «كنا والتابعون متوافرون نقول». Тхо долаш хана чухь табиӀинаш тхоца цхьана а болаш, оаха оалар-кх: «إن الله فوق عرشه», АллахӀ Ӏаршал лакхагӀа ва. «فوق عرشه» аьлча. «على العرش، الرحمن على العرش استوى», масала. Из «على» яхачун таъвил ма дой оаш? «استولى» аьнна, масала, Дала Ӏарш хьадаьккхад аьнна. Цхьаннегара Дала Ӏарш хьадаьккхад, юха хьаннегара даьккхад цо? Хьаннегара хьадаьккхад Ӏарш? Дала доалахьа даьд, хьаннегара доалахьа даьд? Деррига хӀама АллахӀа кара да, АллахӀо хьакхелла да. ТӀаккха Даьлаца новкъост тохар хилац из. Дала цхьаннегара хьадаккха дезаш хилац. Цхьа хила везац из, Даьлаца шерик волаш, цу Далла духьал оттаргволаш. Цхьаккха вац Далла духьал оттаргволаш. Дала Ӏарш хьакхеллачул тӀехьагӀа АллахӀ ший Ӏаршал лакхваьннав. АллахӀ деррига халкъал лакхагӀа ва. Деррига кхолламал лакхагӀа ва АллахӀ. Кхоллама чухь вац. Деррига хӀамал лакхагӀа АллахӀ ва. Эггара доккхагӀа дола халкъ Ӏарш да, Ӏаршал лакхагӀа АллахӀ ва. Халкъа чухь вац из. Цар ма аллара: вац АллахӀ, халкъал лакхагӀа ва. «فوق عرشه، نؤمن بما وردت به السنة من صفاته». Суннат чухь уж куцаш хьадаккхарах тара иман дул оаха. Атта деций къамаьл? Суннат чухь Дала, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж куцаш совцадарах тара совцаду оаха, иштта иман дул оаха, иштта соцам бу оаха. Иштта АвзаӀийчо йоах, ер къамаьл дий, массанена доагӀаш да-кх ер къамаьл: «إذا جهر أهل البدع ببدعتهم». БидӀат ахьлой шоай бидӀатаца уж къамаьл де болабенначул тӀехьагӀа, чӀоагӀа цӀогӀа детташ, минбарашта хьалтӀабийна, е видеороликаш йоахаш, даггара шоай бидӀаташ кхайкаде болабелча, «وكثرت دعوتهم», цар даӀват дукха наха юкъе дӀа-хьа даьржачул тӀехьагӀа, «ودعاتهم إليها», цу бидӀата тӀабехаш бола нах дукха баьржачул тӀехьагӀа, «فنشر العلم حياة», Ӏилма наха юкъе дӀа-хьа доаржадар вахар да хьона из, хӀама хьадийнадар, нах хьадийнабар, Нах хьадийна бар иштта хулаш да хьона, Ӏилманца мара нах хьадийна луц хьона. Дегамаш хьадийна денначул тӀехьагӀа, дегамаш тавхьидаца, Даьла вовзарца мара хьадийна луш дац. Ӏилма, нийса долаш дола Ӏилма дӀа-хьа доаладарца мара цар дегамаш дийна лургдац хьона. والبلاغ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة. Даьлагара, Даьла Элчангара хьадена дола хӀама, из наха юкъе дӀа-хьа доаладар, цу хӀаманца нахага хоам бар къахетам ба хьона. يعتصم بها على كل مصر ملحد. Цу къахетамца нах лора а луш, нах лоралургболаш, хӀара Даьла дина духьал мел ваьнна, Даьла цӀераш юха мел летташ волча сагах уж лоралургболаш, цар шубухӀатах, цар тилларах, цар харцонех уж лоралургболаш, Дала уж лорабергболаш. Цудухьа, ва бусалба нах, Ӏакъидат довзар хӀара сага тӀехьа важиб да, хӀара бусалба маӀа сага, кхалсага тӀехьа важиб да шоана. Из кӀалхарваргволаш дола Ӏакъидат, Даьла вовзар важиб да шоана, пайхамар вовзар важиб да шоана, صلى الله عليه وسلم. Фарду Ӏайн, Ӏайни долаш дола фард, хӀара сага тӀехьа, хӀара сагагара Дала хьадехаргдолаш. Цудухьа тилларах хьакъаста веза хьо, тувлабеннача нахах хьакъаста веза хьо. Со царех вац, Ӏакъидатагахь царца вац со. Со пайхамарца ва, со Даьла тоабах ва, вац шайтӀа тоабах вац со. Тувлабеннача нахах вац со аьнна, царех хьо хьакъоастаргволаш. Довза деза хьона ер хаттараш. Довзац сона аьнна кӀалхарваргвац хьо кхоана къематдийнахьа. Даьла вайза вац со аьнна кӀалхарваргвац хьо. Вовза везаш ва хьо, ва бусалба саг. Цудухьа цар къамаьлаш дукха да шоана. Цар жайнашка дукха даь къамаьлаш да шоана. 200 совгӀа салафех, Ӏаламнаьха къамаьлаш дийшад аз. Цу къамаьлашка, валлахӀи, цар хьадеш дола къамаьлаш, тахан уж къамаьлаш дий тӀехьа ца ховш нах ба-кх, дийшад тхо яха нах ба-кх, уж къамаьлаш вӀалла дий тӀехьа ца ховш. Цу къамаьлашкахьа цар АллахӀа совцадеш дола куцаш Дала совцадеш бесса. АллахӀ Ӏаршал лакхваьннав ма йоах цар. Даьлаца тоам болаш бесса. АллахӀ халкъа тара вац вай. Дала шийна соцадаьд из куц. Из куц юхатоха вай бокъо яц йоах цар. Цу наха Ӏа нагахьа санна муджассимунаш ба оале, декъаза ваьннав хьо. Иштта Даьла юхь я йоах цар, Даьлаца тоам болаш бесса. Даьла кулг да йоах, АллахӀ къахетаме ва, АллахӀ эгӀазводаш ва йоах. Даьлаца тоам болаш бесса, эггара хозагӀа дола куцаш да уж. Адамий куцах тара дац уж куцаш. Иштта соцам бу цар. Цар къамаьлаш, цхьацца дола къамаьл оаш кӀезига иштта кхетаде йиш яле, мотт ховчо-м кхетаде дар из. Ӏарбий мотт ховчо нийса кхетаде да уж къамаьлаш. Ӏарбий мотт ца ховчо, кӀезига Ӏарбий мотт бийша-бийша, даже Ӏарбий меттала духьал долаш хьадеш дола таъвилаташ, иштта маӀан доаккхача нийса кхетаде уж къамаьлаш. Кхетам нийса боацаш, хьо шариӀат кӀалтӀара детта волавой, нийсхо лаха аьнна сага хӀама мишта хила деза, хьо нийсхо лаха, хьо шариӀат, шарӀ тахка хьо эттача, е Къуръан аяташ, хьадисаш, хьо царца чу а ваьнна, делахь, нийсхо тохкаргья аз аьнна нагахьа санна цу нигата хьо чувоале, Дала нийсхо бӀаргагойтаргья хьона. А, сай тиллар котдоаккхаргда аз хьона чувоале, хьона нийсхо бӀаргагургьяц. Цудухьа бӀаргагуц хьона из нийсхо, уж аяташ дешачарна, уж хьадисаш дешачарна. ХӀана аьлча чам бац цар нийсхо, бӀаргаго чам бац царна, езац царна нийсхо. ТӀаккха Аль-Фахру Рази яха Ӏалам саг ва-кх, мутакаллимунах чӀоагӀа цар мазхӀаб лора а деш, ахӀлул калам, цу калам ахӀлой философи юкъе яьккха дина хаттарашка, цу философен тоам беш дола хаттараш, е шоай хьаькъала тоам беш дола хаттараш совцадеш, тоам беш доацачарна кхыдола маӀанаш доахаш, шарӀо вӀалла къоабалдеш доаца маӀанаш. Е уж хьадисаш, Къуръан аяташ, уж куцаш юхадетташ, иштта бола мазхӀаб, иштта дола мазхӀаб да из, ахӀлул калами мазхӀаб. ТӀаккха цу ахӀлул каламигахь ШафиӀийчо даь къамаьл вай массанена хезад-кх. Цу ахӀлул каламигахь са хьукам, царна гӀаж еттар да йоах ШафиӀийчо, царна маьчи еттар да йоах, уж цхьа моллагӀа хьайбат ӀотӀаховш баь, юрта гӀолла гу боаккхаш. Хьажал, етташ маьчи йолаш, етташ гӀаж йолаш, цу калам Ӏомадаьчунна бекхам ер ба шоана яхаш, дий? Иштта таӀзар дергдар аз царна, йоах имам ШафиӀийчо, са аьттув баьлча. ТӀаккха тахан ашӀари мазхӀаб, матуриди мазхӀаб, муӀтазили, жахӀми, цар массанена мазахӀибаш цу каламаца сацад-кх, Ӏилмул калам Ӏомаде дезаш да-кх цар мазхӀаб хьо кхетаде воале. ТӀаккха ШафиӀийчун хьукам иштта да-кх шугахь. ТӀаккха Аль-Фахру Рази йоах, керттера цхьа Ӏалам саг хиннав ер цу Ӏилмул каламигахь. ТӀеххьара цо даь къамаьл да ер. Цудухьа цхьацца болча Ӏаламнаха юхаваьнна, тоба даь, дӀакхелха ва из аьнна. لقد تأملت الطرق الكلامية والمناهج الفلسفية. Цу каламий наькъаш, царгахь уйла йир аз. Иштта философски наькъаш дий, царгахьа уйла йир аз. Дукха къахьийгад аз. Дика дов сона уж наькъаш, йоах цо. ХӀана аьлча цу наькъашта тӀагӀолла Даьла волга соцадаьд аз. Соцаде хьежав со. Даьла куцаш совцаде хьежав со. Цу наькъашта тоам беш доацараш юхатохаш, цу наькъаш совцадеш. فما رأيتها تشفي عليلا ولا تروي غليلا، ورأيت أقرب الطرق طريقة القرآن. Хьажал, цу наькъаша е цамогаш волчун дарба лургдац шоана. Из хьакха саг вӀаьхий вергволаш йола наькъаш дац шоана. ХӀама эшар вий, е из вӀаьхий вергвац шоана цо. Цамогаш волча сага дарба лургдац шоана цо. Дог цамогаш дар малав? Даьла ца вовзар ва. Цу наькъашта тӀагӀолла хьона Даьла вовзаргвац хьона. Из хьа дег чу дола лазар дӀадаккха аьттув хургбац хьа, йоах Розичо. ورأيت أقرب الطرق طريقة القرآن. Эггара гаргагӀа бола никъ Даьла куцаш совцадаргахьа, Даьла хьавовзаргахьа Къуръан никъ болга хайра шоана сона. Цо из кхетадир шоана аз, йоах Розичо. أقرأ في الإثبات, куц соцадаргахьа Ӏодеш аз, الرحمن على العرش استوى, къахетаме вола АллахӀ Ӏаршал лакхваьннав. إليه يصعد الكلم الطيب, цӀена долаш дола, хоза долаш дола дош цунга ура додаш да. Мичахьа ура додаш да из? Мичахьа? АллахӀ массанахьа хилча, мичахьа додаш да из? Масала, массанахьа ва яхачар яхар. АллахӀ цхьаннахьа вац яхачар, мича додаш да из? إليه аьлча. Иштта соцам бу аз, йоах цо. Хьажал, атта дийца. Мича паргӀатваьннав из. أقرأ في النفي, юхатохаргахьа, отрицание яргахьа, Ӏодеш аз ليس كمثله شيء яха аят. АллахӀа тара цхьаккха хӀама дац. Фу яхар да, е ши хӀама вӀашагӀтоха деза яхар да из? Эггара хьалхара аято Даьла куцаш совцаду, цул тӀехьа тӀадоагӀа аято АллахӀ халкъа тара вац. Е аяташ Даьлаца тоам болаш бе совцаду аз, Даьла халкъа тара вац аз, йоах ар-Розичо. ومن جرب مثل تجربتي عرف مثل معرفتي. Хьажал. Е аз дӀабихьа болаш бола никъ, е аз мо е философи, сона мо е философи йийзачун ховргда-кх сона дийза долаш дола хӀама. Ма мах болаш хӀама да. Сона дийзар фуд ховргда цунна. Сона мо е философи шоана йийза яларе, е Ӏилмул-калам шоана дийза даларе, аз фу яхар ховргдар шоана. ХӀана аьлча дийза-дийза, укх чу Ӏочуваьнна, ер Ӏомадаь, укх чура хьаараваьннав со. Укх чура хьаараваьнначул тӀехьагӀа итог малагӀа яр? Хьахинна итог малагӀа яр? Къуръано соцадаьчул дикагӀа хӀама корадоагӀаргдац. Къуръано мо Даьла куцаш белгалдахар цхьаннахьа корадоагӀаргдац. Аль-Джувайничо йоах, ер ва-кх мутакаллимуна воккха Ӏалам саг, хӀанз ШафиӀий мазхӀабагахьа воккха Ӏалам саг волаш: لقد خضت البحر الخصم في علم الكلام, цу Ӏилмул-каламагахьа форда чу а ваьнна, цу форда чугӀолла лелар со, йоах, Ӏилмул-калам тохкаш, Ӏомадеш. وتركت أهل الإسلام وعلومهم. Бусалба нах битар аз, цар Ӏулумаш дитар аз, цар наукаш дитар аз. Пайхамара асхьабаш, цар Ӏилма, табиӀинаш, цар Ӏилма дитар аз, йоах укхо. وخضت في الذي نهوني عنه. Цар нахьий даьча хӀаман чу вахар со. Цар мугӀо аьннадар, хӀаьта со чу вахар. والآن إن لم يتداركني الله برحمة منه فالويل لفلان. ХӀанз Дала сох къахетам ца бой, чӀоагӀа даькъаза ваьннав-кх хьанехк дер, аьнна, ше вувцаш хиннав цо. Дала сох хӀанз къахетам ца бой, даькъаза ваьннав-кх со. وما أنا ذا أموت على عقيدة أمي. Тахан сай наьна Ӏакъидат тӀа дӀакхалхаш ва-кх со. Хьажал, субхьаналлахӀ. Воккха Ӏалам саг ва хьона цу Ӏилмул-каламагахьа. Из Ӏилмул-калам дайза-дайза, из Ӏомадаь, цу чу даггара шийна духьал болчарна духьал рудуд еш, цар къамаьлаш дохаде хьожаш, даггара къахьийгача, цар эггара керттера болча Ӏаламнахах ва-кх из, тӀехьара фу йоах цо? Цу хьал дӀабахачар нахьий даьча хӀаман чу ваьлар со, цу хӀамо хьалаквар со. Цар наькъан тӀа, цар Ӏилман тӀа, цар кхетама тӀа со саца валаре, ма даькъала хинна хургвар со. Е вахар ма даькъала долаш, ма дог паргӀата долаш, ма хьаькъал паргӀата долаш. ХӀана аьлча хьаькъал уйла доладалча чӀоагӀа цхьа сатем хилац, цхьа дег чу хилац, хьаькъалгахьа хилац. ЧӀоагӀа кӀаьда хьа хьаькъал цу Ӏилмул-каламаца. МоллагӀа из Ӏилмул-калам кӀезига мукъа дийшачун хов-кх из, мел чӀоагӀа хьаькъал кӀаьда да цо. Тахан сай наьна Ӏакъидат тӀа дӀакхалх со, йоах цо. Хьажал, Дала чуделла фитрат да из, фитрат Дала, АллахӀа адам цу хьалан тӀа, цу куцан тӀа хьакхеллад. АллахӀа моттигаш, хьастадола АллахӀа куца совцадеш цар. А акхар шоай цу талларца, цу фитрата тӀара нах баха гӀерташ, уж хьалакбе гӀерташ къахьегаш ба ераш. АллахӀа ше лорадолда вай, вай Ӏакъидат лорадолда, бусалба нах лораболба, цар никъ лораболба. Тувлабеннараш АллахӀа царех меттавоагӀаргвар меттавоалаволва, меттавоагӀаргвоацар цар зуламах, цар мекарлонах бусалба нах, бусалба наьха тоаба лорайолва. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Цул тӀехьагӀа е къамаьлаш-м дукха дар, бакъдар дийцача, цар къамаьлаш, цу салафий къамаьлаш шо тахка чам болаш дале, шоана дезий, дукха урокаш Ӏоутташ, жайнашца, дукха мажалисашкахьа дешаш йола дукха къамаьлаш да цар, Даьла куцаш дувцаргахьа, шун дегамаш цӀена хургдолаш, паргӀата хургдолаш, Даьллахь, салафашкара цхьаккха къамаьл хьадийна дац аьнна, сага хетаргдоацаш. Дукха да шоана къамаьлаш. Шоай Ӏакъидатагахьа, ва бусалба нах, шек ма хилалаш. Шун Ӏакъидат эггара цӀенагӀа дола Ӏакъидат да шоана. Шун Ӏакъидат Къуръанаца, суннатаца соцаде йиш йолаш да шоана. Шун Ӏакъидат Ӏаламнаьха къамаьлаца соцаде йиш йолаш да шоана. ТӀехьа тӀабаьхкачарна къамаьлаш вайна дезац. Тахан наха фу мотт аьлча, цхьа бола наха хьадеш дола къамаьлаш. Шоай хӀама чӀоагӀа дале, дискусси ергья вай, къамаьлаш дергда вай, къувсаргда вай. Ай, дискусси, уж къамаьлаш, цу дискусси ший условеш я. Нагахьа санна цу дискусси условеш теркалъеш, иштта нагахьа санна дискусси дӀайоде, дискуссигахьа пайда хургба, дискуссех пайда хьабаргба. А нагахьа санна дискуссех, цу салафий къамаьлаш дезац вайна яхаш йола дискусси, Ӏакъидат вай совцаде доаккхий, нагахьа санна, цу 200 шера чухь хиннаш бола наьха къамаьлаш дезац вайна, тӀехьа тӀабаьхкачар къамаьлаш дувцаргда вай оаш яхе, цох дискусси хургьяц, сабар делахь хьай. Дин мичахьара хьадоагӀаш да? ТӀехьа тӀабаьхкачаргара доагӀаш да е хьалхарчаргара доагӀаш да? Хьажал, иштта йоах шоана из дискусси, шоана ховргдолаш яхаш. ШоллагӀдар, дискуссигахьа Ӏа хӀама хьадоаладаьчул тӀехьагӀа, нийсхо хьайоалаяьчул тӀехьагӀа, нийсхо къоабал ца еш, хьо чура лелхаш, хьо жӀали баге етта волавенначул тӀехьагӀа цох дискусси хилац. Нагахьа санна иштта жӀали баге вӀашагӀле аьнна, вӀашагӀлургдолаш, иштта еш дискусси яле, цох дискусси алац, из дискусси яц. Цул дикагӀа да Ӏилма дӀаюстар даьккха, жӀали баге дӀа-хьа лейча. Нагахьа санна вӀашагӀле аьнна дискусси еш яле, цох дискусси алац, цох латар оал. Цул дикагӀа да Ӏилма дӀаюстар даьккха, вӀашагӀлатаргда вай, чӀоагӀагӀвар котваргва аьнна. Дискусси ший условеш я, дискусси еча хана условеш соцаю. Нагахьа санна салафий Ӏакъидат вай совцаде доаккхий, цу салафех хинна болаш бола Ӏаламнаьха цар къамаьлаш соцадергда вай. А дӀахо тӀехьа тӀабаьхкачар къамаьлашца салафий Ӏакъидат соцаш дац. ХӀана аьлча уж тӀехьа тӀабаьхкараш ба. Цудухьа иштта дувц шоана хӀама, ва бусалба нах, ший вай Ӏакъидат чӀоагӀа да шоана, вай Ӏакъидат вай моллагӀчунна дӀабелгалдоаккхаргдолаш да. Вай Ӏакъидат тӀехьа вай латташ да, вай Ӏакъидат бух болаш да, бух боацаш дола хӀама вай дутаргдолаш да. Нагахьа санна бух боацаш из даларе, валлахӀи, дита хургдар вай из. ВаллахӀи, хургдар. Даьла Ӏаршал лакхваьннав яха къамаьл дий, нагахьа санна из бух боацаш даларе, дита хургдар-кх вай из. Бух болаш да из, чӀоагӀа да из, шарӀо соцадаь да из, дукхача адиллаташца. 1000 совгӀа далил да цунгахьа хьадена, 1000 совгӀа далил юхатеха, хьа къамаьл къоабалдаь, дут мишта дут аз ер? Сабар делахь хьай, иштта дита дезаш да ер хӀама. 1000 далилаца саца долаш дола хӀама. Шийгахьа валла шеко йоацаш, валла таъвил доацаш саца долаш дола хӀама, хьа къамаьлаца, е дӀа тӀехьа тӀавена, 700 шу даьнначул тӀехьа тӀехьа тӀавена Ӏалам сага къамаьлаца соцаде дезаш, дита дезаш да из къамаьл. Мишта хул из? Дин хьанегара, хьогара доагӀаш да, е цу Ӏалам сагагара доагӀаш да, е пайхамарагара доагӀаш да, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа ше нийса кхетам лолба вайна массанена, дин кхетаде АллахӀа тавфикъ лолда вайна, Ӏакъидат довза АллахӀа тавфикъ лолда вайна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز السنة وأهلها وأذل البدعة وأهلها. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع الوباء والبلاء عنا وعن بلاد المسلمين. اللهم ارفع الوباء والبلاء عنا وعن بلاد المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.